Si tu dishwasher tira agua o le aparece un código AE, esto debes hacer una desconectarla. Tu sacarala. Y 3. Volterala para saque toda el agua atorada. Recuerda poner toallas, pues se tira mucha agua. Dipius fíjala bien con sus tornillos y conéctala. Ahora sí ponla a trabajar si no funciona. No me eches la culpa, jajaja. Listo, ojalá les sirva. Si yo puedo, ustedes también. ¿Seguros?